sekolah denai coba cari jalan untuk menyelesaikannya. Tak kurang badan rasanya tarumu di dalam sebimbiang mangkok kasansaro. Tak kurang badan rasanya tarumu di dalam sabimbiang mangkok kasansaro. Lukonan indah kanampaan dek badan pandai nan menyuruh akan. Jika dilihat dipilih amarasai batin kau di depan kurang galanan tanpa. Jika dilihat dipilih amarasai batin kau di depan kurang galanan tanpa. Terasa lai di hatiku, di bibir akan kau berkata, candaku cium nan kanai laju. Tak badai batinku mengarimu, apa sobat tahankan jua segala sakingan terasa. Untung isu di balik tangiku, sanang nan kama nampuh badan. Lukonan indah kanampaan dek badan pandai nan menyuruh akan. Jika dilihat dipilih amarasai batin kau di depan kurang galanan tanpa. Jika dilihat dipilih amarasai batin kau di depan kurang galanan tanpa. Terasa lai di hatiku, di bibir akan kau berkata, candaku cium nan kanai laju. Tak badai batinku mengarimu, apa sobat tahankan jua segala sakingan terasa. Untung isu di balik tangiku, sanang nan kama nampuh badan.
karehnya denai lah bajua supaya hati manahan tangi hingga taibo hingga taibo masih jua indah berarti jo indah membuat adia baraliah keputusan